sa Radio DZGB, ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakit Magayonon, magayonan aldaw tangonyan. Makaw Sabado. digdi sa sira. Ako Bicol. Ang bulkan mayo Sendong amigo sa radyo Al Armario. abada. Reporting for duty po, digdi sa programa kan Ako Bicol. Api sa kagayunan. Ako Bicol. Duman po sa Panginutan po yan, ninda Congressman Saldico. pusong lugar. At saka Congressman Mas Ido Garbin Jr. pirmi ang Diringman ang mga may higos na staff kan Ako Bicol. kung sisay sa indo Na saludar po sa tuya, gabos. sakitan. Sa mga oras na ini, Lumuman sa samo, live man kita dyan sa Sorsogon. umaya. Sa OKFM Sorsogon. Kung sisay sa indo Nandyan in charge man sa programa si parang Rex Bulima. At saka dyan sa Daet sa Piña si Branch, Jason San Fernando. Domingong sila Eriga sa radyo natin. Kahukap man. sa salugan Si na Joey Sarsia. posisyon. Iba pang area ka na Bicol Region. Ibang time slot ugaring. Sa Masbate dyan sa Catanduanes. Bulan na si Good morning po. Maray na aga sa tuya, gabos. Saka sa mga yaon man sa Facebook. Sa di, Na live man kita. sa di, Sa bilog na kinaban. nagkarawat kita. Basta po, kamusta? Kudo Kahit na pagparalo yun yaon na sa linya si Ate Sally mo ako. Si Ate Sally yaon dyan sa, I think, nasa Cam Norte, Sindangon yan. Ang May activity Ako Bicol dyan sa Camarines Norte. sinuway. Yan. Good morning, Ate Sally. How are you? Good morning! Harayon ka talaga. Opo. Yeah. Kumusta ka mo dyan? Sa Cam Norte ka mo yan? Iyo po, Dituan. Aha. Good morning sa po sa mga paradangay din na napagkaaga dyan po sa Legazpi City sa DCGB. And sa gabos po ng probinsya ng Bicol Region. Aha. Sorsogon. Naka-live naka-hook up ang Sorsogon. Tabi, Yes. Ate Sally. Kaya kay CCOK Sorsogon, kay Rex Bulima, Aha. kay Chuboy, and sa OK Daet, down si Jason San Fernando and Raymond Prado, Mhm. and sa Iriga. Sa Iriga. Iriga, kay Joey Starsha. Naka-monitor si Joey. Opo, nakamonitor si Joey. Alam mo, Tito Ali, ako kami ngunyan sa probinsya ng Cabarines Norte. Aha. Nakusain, nagkaigwa po kami the training for leadership, Aha. public speaking, and team building po para sa mga youth. Ini po baga sa pigigibok ang Ako Bicol Party List. Training for leadership ng mga youth. Yes, leadership para ini po sa tuyang mga youth leaders. Aha. Sa Ako Bicol Party List. Itong mga aki pa, Mhm. at mga young at heart, para tawan sila mga training, paano nila i-handle ang pagiging sarong leader, at yun kung paano maghampang sa mga tao. And syempre, sa magkakatrabaho po sila,
ma-build po ang saindang friendship, camaraderie, and teamwork. Tama yan Ate Sally. Saro yan sa Pigubusol baga ka na ko Bicol na maturuan talaga ini mga hobines. Kapag abot kang panahon, sindaan mga future leaders. Bako lider-lideran. Talagang tunay na leader. Dahil Correct. background sindaan Bako talagang na ako Bicol. basta-basta. Alam mo, Tito Al, maugmahon po kami sa Ako Bicol Party List. Especially ang yung mga congressman, si Congressman Saldi ko and Congressman Sido Kevin. Naaram mo, Tito Al, ang mga participants ni talagang bako mga basta-basta. Yaon ang vice mayor, yaon ang mga municipal councilor, SK chairman, SK kagawad, mga school council, mga presidente. Kaya talagang full pack na talagang mga leader po talaga ang mga participants na kaibahan ni for today. And bako lang yan, Tito Al, mga pang-international ang samuyang nakuha ang mga speaker. Wow. Kasi araw mo po ba na ang speaker po sa team building, si Sir Leonardo Edward Echano, pero po siyang dati pong sa barko po baga, kapitan kang barko. Ngunyan po, yaon na po siya sa Stock Tankers Incorporated. Pero po siyang Marine Compliance Officer. Matibayan po siya na speaker. And also po sa public speaking, pero po siyang former SK Municipal Federation President of Daet Camarines Norte, si Miss Eugene Villanueva Orsine. Talagang naugmahon po kami sa Ako Bicol na sindang nakuha na mga speaker para po magturo sa satuyang mga participants sa mga tips paano maging sarong maray na leader, tips din paano pag-deliver ka sa imong speech, kung ano mga pwede mong i-prepare bago ka mag-speech. So magayunan po talaga. Ayun, okay. So, yan tabi Ate Sally, bako lang dyan sa Daet, kundi plano man ninigibuhon o kaya pigigibo naman ngani sa ibang probinsya, digi sa Bicol Region. Opo, Tito Al, kasi pang-5 na po inyong ikot. Kang nainat na po itong Sorsogon, kang May po ito. Then sumunod po itong Albay. Ito pong Camarines Sur sa part po, kang 1st, 2nd, and 3rd district. Kasi district po ako tayo nga, Tito Al, kami po ay nakaschedule for Kamsur 2, so kay Eli Calisura na area. Ito pong Vinconada Particular area. Ang problema po, nag-declare po ng GCQ po ang probinsya ng Camarines Sur. Kaya ipopostpone na po ang leadership training. Igibo na lang po ito for the 2nd week of October. Tapos nakaschedule din po kami mga katapusan po sa probinsya ng Catanduanes. Aside from that, Tito Al, tayaong kami digdi sa Camarines Norte. Tangon niya na aldaw po, ika-35th year celebration of International Postal Clean-Up Drive. Tama. So ito po, piga-announce ko na sa Balatan, Camarines Sur po kami dapat mag-postal clean-up. So ito po, request kang sa munyang coordinator na duman po kami mag-clean up drive. Ito po ang iyahayat. Ang problema nga po, nag-GCQ. Tapos, siyempre, si Mayor po kang Balatan, medyo, din po siya, abo niya man mag-spread po ang COVID-19. Kaya, medyo, muna kami permit na mag-conduct. Siyempre, dakulo ng crowd. Kaya, nalimitan. Yaw naman sila kami sa Cam Norte. Parang po ang samuyang coordinator, municipal coordinator, sa kong municipal councilor kang Mercedes. Kaya di po, bali po, 5 barangay po ang piglilig ni po today. Ito pong barangay 3, sa East, 5, 4, and 7. So ito po ang piglilig. Nakaibahan naman po ang Vice Mayor kang Mercedes Camarines Norte. Kaya magmahon man po kami, despite po na very short notice, kakulin po ang nag-participate, especially ang samuyang mga volunteers. Ito pong mga beneficiaries for educational assistance, ito pong beneficiaries for GIP, ang PNP po, yaon man po, ang mga barangay council, yaon man po, full support po sinda. Kaya nairaos niyo po ang International Postal Clean-Up Drive na celebration. Kaya magmahon po ang Ako Bicol Party List. Siyempre, sina Congressman Saldi ko and Congressman Sido Kevin. Aside from that, dito ang di ba, full talaga yung schedule ka talaga kaibahan nga ni kanong sarong aldaw talaga kaiba po kita mga
blessing and inauguration ng mga water system, di ba po, Tito Al? Totoo yan. Sa Daraga and Legazpi and some part of Kamalig. Yes po, kay Bahan ni nga ni Polica, sa ikasunod-MC sa inat na pinaguraran ito pong tabon-tabon. Tapos si Papa Rodriguez po siya naman sa Gabawan. Tapos lipat naman siya sa Peña Plaza. Nagsalitan po kauta. Very hectic po kaya baga sa schedule na para po mainagura na habang niya po sa tuyang mahal na congressman, si Congressman Saldico. Kaya magayon po yung programa para po sa tubig. Ang tubig po ay buhay. Buhay, tama. Opo. Kaya, So, bago Ate Sally, balikan ta mo na itong sa Coastal Cleanup Drive. Ara mo, dakulon an ug makani lalo ang simbahan kasi sarong manifestasyon ini, sarong kasi ang paglinig sa kapalibutan, napigakampanya man ngunyan kan simbahan base mismo sa kahagadan kan sa tuyang Santo Papa ang mga kapadian, mga obispo. Kaya dakula na bagay ini na manifestasyon ang ako Bicol suportado sa mga clean up drive tabi Ate Sally. spiritual, talagang ako lang ang bagay ko talaga na may nag-i-initiate ng mga grupo, araw po kung ako dito party list, kasi simbahan ko. Ako ko dito lang makabalo po, river, dito sa Glen, sa Datdak, kunya na aldaw nag-inig din po sinda. So itong makabalo, since Makabalo River. Importante po talaga na mga water bodies, napapangalagaan po yan, na iingatan po yan. Yung baga po ay nakakadagdag sa turismo. Kung ang ocean maation, pwede naman dyan na turista para magkalibot o kung ano man mamasyal man, so nakaka-apekto po yan sa Sagabos. Kaya dapat talaga po pangatamanan taang sa tuyang kapalibutan. Saro yan sa mga kampanya ka na ko Bicol. So Ate Sally, aram ko busy-busy ka ngunyan. Dito ka na pagpara-istorbo. Gari ka natin pagka mga lakay alam mo po Tito Al pala, idagdag ko pala, habang yaon ako sa Camarines Norte, ang katuyang congressman, si Congressman Pido Gardin, ano man, taro man na kurat siya, na ano mo po itong nanaupo yung mga itip, sa Northern Barangays po kang Legazpi City, nagawa pa pong feeds, katuwang po dyan ang Department of Agriculture. Pagkatapos pagkahapon, nagkaigwaman po ng orientation for tupad. Tapos dire-diretso po itong payout, interview kang educational assistance kang Ako Bicol sa Tabaco National High School, sa Albay Astrodome, and then kahapon po sa OCC o OWAS Community College. Kaya po talaga gabot po kami sa Ako Bicol Party List. Kami ang tiga-akod ng mga babae at lalaking kuratsa. Huwag tagapahingalo man. Pero magpahingalo man. Pero magbahan po kami. Siyempre, nagigiguta po ang satuyang trabaho na hindi po nakakatabang po kita sa tuyang mga kababayan as in sa komunidad po. Ayun. Okay, Ate Sally, ingat ka mo dyan. Opo, alright. Thank you so much po, Tito Al. Ako Bicol Party List. Okay. Tatabang na, titulog pa. Thank you so much. Thank you so much sa Ate Sally. Ayan si Ate Sally, busy-busy sinda dyan sa Cam Norte. Naisingit na lang tabi sa tuyang ngalipot na interview para makamusta sinda, no? Taon-taon baka makaroon tama sa iba pang mga pag-iriba sa Ako Bicol. Sina Joey dyan sa Eriga, kumusta taman? At saka mga pag-iriba sa sina Jason, kumusta kaya? At saka sina Rex Bulima dyan sa Sorsogon. Maraming trans, mabalik po ang programa ka na Ako Bicol pagkatapos ka nagkapirang mensahe ni John. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama.
sarap ng kumain ng marami. Pasilamunan karakanan, kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pwede pa man giraray na makakuha nin ebidensya ang ICC investigator may kinaraman sa war on drugs kan Duterte administration maski daay magdigdis sa Pilipinas. Ini ang pagtubod ni Attorney Cristina Conte, abogado kan Rise Up, sarong grupo nin mga kapamilya kan mga biktima na nasabing drug campaign. Sinabi ni Conte na pwede man na makatabang o makapagtao nin mga ebidensya ang mga grupo nin abogado sa investigasyon ngunyan sa ICC. Pwede pa sindang maghilingan o makapaghuro na magkahuron kan ICC investigators virtually kung saan pa din lang maisumitir ang mga pugol na ebidensya sa drug war campaign kan administrasyon. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tibay mas abot kaya na? Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pag nadangog ni Angel na turigo sa ining music na ini, John, napapabayli da siya. O sa mga barkada ta dyan sa City Hall. Basta untangon na sa mga gusto man magpabati ini John, sa mga meet ta dyan sa pag-propasyar tama dyan sa barangay. Hindi man ako mga kandidato, John.
kuan lang kita. Naimbitaran lang kita magpurpasyar man dyan sa mga buro barangay. With Bicol. Dyan sa Gabawan, kumusta tabi sa mga appointed officials dyan? Anong dyan? Si Joey. Kumusta dyan sa Gabawan, sa mga appointed officials? Mation Mandasinda. Kaparasyaran ta so barangay Tabon-Tabon. So mga grupo man ni Kapitan Tupe na Andes. Sa Piña Francia, dyan sa Gabawan, Kapitan Roberto Obispo. And sa mga teachers dyan, sa principal. Wala akong napagay so water system ninda dyan. And dyan sa Bigao. Bigao. Uy, si Kapitan Johnny Madridano. Mga barkada tama dyan sa Bigao, Candaraga. Kumusta tabi ka mo? Ayan si Joey. Si Joey. Mas nakulin ng bidbid sa ko si Joey dyan sa area na yan. Lakop-lakop kayo si Joey. O, naon mo. Yaon siya ko dyan sa area ka. Joey, kumusta? Okay lang, tabi. Al, good morning. Sila mo sa Tagantabay. Yaon ako digdi sa saro na tinabangan kan ako Bicol na naging 10 outstanding student of AKB. Si Kapitan Max Dominia, makandidato pati ini bilang City Councilor digdi sa syudad kan Iriga, tabi. Al. Kampanya ata sa Ligaspi si Kagawan. Dahil sa San Francisco, Kapitan ni tabi dyan sa Iriga. Adi Iriga. Naging nurse ini sa Tabangan ako Bicol. Oh, yo. Yes, saro siya sa 10 outstanding student of Bicol. Imagine mo, And naging professional, naging nurse, at the same time, naging kapitan. Oh, imagine mo. Yan, City Councilor. City Councilor ni Kapitan Maximinia. And sabi nga ni Kapitan, sarong orgulyo kan sayang pamilya na siya tinabangan kan ako Bicol. And apwera kayan ang kagayon na bareta, siya ngunyan ang nagtatabang na sa mga constituentes digdi sa syudad kan Iriga, mientras tantong kapitan siya, nagtatabang pa siya sa ibang lugar digdi sa syudad. So dapat talaga maging City Councilor. Oo, magiging City Councilor. And sa Ropa Tabian na binisita tango niyan, si Miss B. Alvaro, tinatapos maninikan ako Bicol sa pagikang tekton ni Manny Asusano. Ni Manny? And nagalat siya na nagano na nga trabaho na sa barko, saro siyang welder, babae, and naging successful man hindi sa Ciudad Iriga. Sabi nga ni Al, dahil ninda ipapasipara ang tabangkan ako Bicol. Sabi nga niya, kung bako ang ikibig, dahil man sila naging professional sa halawig ng panahon. Kunya, nagtatabang ni sila sa mga constituentes. Kasi ang pagpapaeskwela niya, sutugang niya, si Kapitan Risopo, ang pagpapaklase niya sa mga constituentes niya. Hindi sa syudad ng Iriga. Talaga naman. Yan, sabi nga ni Mark, nabisita ko nga ningunyan sa programa, magiging magayon and magiging ehemplo siya tanganing ang mga estudyante magpursige arog sa iya, sabi Al. Tama, tabi. So, parte sa na yan, o nagkakapira sa nasinda Barin Joey, sa mga natabangan ka na ko Bicol, ara mo, sa totoo lang talaga, kadako lang kong bisto na mga naging professionals na because of ako Bicol, kaya yung man ang bintahin na pigtatabangan ta sa ako Bicol, at the same time sa ako Bicol, tabi, dakulo naman ang natatabangan, lalo ang mga kababayan tang Bicolano, Barin Joey. Yes, ito yan, Al. Ang sabi ni, magdigdig ka man sa Iriga. Mabalyon kita. City of Spring. Mabalyon kita. Ang kagayunan, kan Ciudad Iriga. Ayun ako, magbalyon kita. Digdig ka magprograma dyan ako.
Ayaw ko. Hindi na lang muna ako. So, magkita oras sabi Al, ma-interview sana niya to, pero sa mo day, baka ma-interview niya to, ini mga nabanggit kong persona, ngunyan ta nagpe-prepare sa programa. So, galin sa dihiriga, mga ngod ko, sa Legazpi, mga tugay ni si Joey, salamat. Thank you, Joey. Thank you. Ingat ka dyan. Si Joey Sarsia, no? Bili mo kay Maring Joey, ha? Biyahe-biyahe niya yan, June. Balik-balik lang siya. Legazpi, Iriga. Minsan pa Manila pa nga ni. Gandang COVID. Balik-balik siya. At iba yan si Joey. Gusto na pag-iribata. Okay, sige. Salamat, Joey, sa informasyon. Good morning po. Pakibati mandig ditabi sa relocation site kan Barangay Kulyat Darag Albay. Nagadangog kami sa programa mo, Al. Salamat. Okay, thank you, Tabi. Sa listener tama dyan sa Kulyat. Kulyat Daraga. So, yun nga nabig sabi ko dyan sa Daraga. Nagkapiraso mga projects man dyan kan Ako Bicol. Diyan nga ni sa Bagong Bayan, kan Daraga, inaguraran man so multipurpose hall dyan na Ginibo, through Ako Bicol. Manduman duman mismo si Vice Mayor. Duman si Vice Mayor Hausyan. And so nagkaperang konsyal dyan sa Daraga, ano? Pero nabanggit si Mayor, kailan day ko nahiling personal si Mayor, tayaw na ko naman sa luwas na parte. Anyway, kumusta lang tabi ka mo dyan sa Bagong Bayan? Okay, good day po. Sir, ang opisina po ba ng Ako Bicol Party List ay nasa Embarcadero pag Sabado, nakabukas tabi. Ay, day ko lang sure tabi kung bukasin na pag Sabado. Pero ang sigurado ako, sure tabi ka mo dyan, Monday to Friday. Dyan ang opisina man ng ganito sa second floor po. Dyan sa Embarcadero. Kumusta na po ang politics sa Legazpi? Ini gusto gayod na ma-update kan politics sa Legazpi. Pero ang aram ko kaya digdi sa Legazpi, sige na baga ang hiriro man. Ang development na naisihan ko dyon, kasubanggi lang dyon. Gari igwa na daki konfirmadong ma-vice mayor. Yun na dyon. Kasubanggi reliable source ta. May konfirmado ng ma-vice mayor. Hindi pwerte ini. May kalaban na si Vice Mayor Bobby. Ilingon ta kon sisay iyan. Daday pa mangki formal na deklarasyon tabi. Na grupo ni Congressman Pido Garbin Jr. May mga manlaylain panganing mga chismis. Manlaylain ang mga chismis dyan na nagruluwas. Basta ang isip ko, kasubanggi, ko naki konfirmadong magiging running mate si Kung Pido. Di ko sabihin, diretso ang pag-mayor. Perte ni John. Yan laban. At least may kalaban so Rosal. May kalaban. Marauton man ito dyan na ding kalaban. Maskan mga butante na yung na-enjoy ko ding kalaban na maray. Enjoy yun baga pag may kalaban talaga. Baga may trend talaga na. Balbalan na di. Alam tatabi ang deklarasyon siyempre bago ang filing kan certificate of candidacy ang filing ninda sa October 1 to 8 based tabi sa COMELEC guidelines October 1 to 8 madali na ay hanggang pitsa tayong tama sa napalan ang ang September okay October 1 Friday. October 1 daw to 8 ang filing. So Friday, Saturday, pwede kayo mag-file.
Ayun ta, kung aramaan mga kandidato baga, may mga kwan man yan, may mga tiga-apod iyan na mga pamahiin man. Ang kadaklan kaya na kandidato, may na-file sa numero 8 baga, June, sa pataas. Kaya baka sa pizza 8, magbiriyo ang lugod. Magbiriyo ang lugod, pizza 8 magparail, ano? Takon minsan may mga dress card yan dyan, John. May mga dua-duaan COC dyan. Pag nahiling so kalaban na iba man so bigfailan. Kaya pabor barantay yan, John. Pabor barantay. Kaya pertihon ini. So kasubago may kauron ako na amigo. Titake note ko man sa pagtataram niya. Para mga amigo, digdi nga sa Albay, o digdi sa Legazpi City. Ano nga kun, mas magayo na sana talaga nga kun si Mayor Rosal nga bumalbala na logan na gobernur. Siya sana, John. Napagpakandidato si Geraldine. Siya sana, tanganin makakonsentrate siya. Taburti kayo, John, ang balbala na day. Dadangog ko man so pagtataram kan amigo ko. Ano daw nga kun si Mayor Inuel nga sa pumail na gobernador, di mag-concentrate siya sa sadiri niya. Ano nga burti ang laban. Niya paano niya ako sa Legazpi? Tao niya naman niya sa iba. Tao niya naman sa iba. 20 anyos na nga 20 anyos naman nga siya. Tao niya naman sa iba. Naman siya sa probinsya. Burti kayo ng balbalan. Ano yun? Anyway, puro pamansanayan mga espekulasyon. Manilayan mo niyan, Jun, ang isyo. Kung papatul-patulan mo sana ang mga isyo sa, lalo din sa Legazpi, may latest naman nga na may surbi-surbi da. Ganyan, nag-history sa ko sa amigo kasubago. Para mo nga ito pa ding surbi-surbi. Na-trace mi na nga so nag-gibo. So saro man sa nangayon doon pag-iriba sa media nag-gibo kan surbi. Send daw ito si Norby. Daw ako, pwede ako gumibo dyan ka survey. Ika dyan mo, kaya mo gumibo ka survey. Pira mo na isurat mo. O, tapos i-Facebook mo. O, based sa survey, arog ka ni. 500 na respondents. Ang 300 nagpabor kay Napoles. So 200 armaryo. Ganang nga si Napoles digdi sa eleksyonan eh. Wala mang gumibo kay arog kaan. Survey na yan. Kaya ka nagtubod yun, maski sa national baga. Ilingon mo, si Duterte nga ni baga, si Presidente Duterte, narandaman mo ka tong eleksyon. Kaya man baga si Presidente Duterte sa survey, an matunugon ka to ang ngaran si Grace po baga de. Tapos si ito, mga kalaban pa, Marwas ito. Pero yun, baka, Iyo, Marwas, Rispo. Hindi ba sa mga matunogon kita nga ra? Tapos, so dahil naglalag sa survey, Duterte, yun ang gana. Si Ramos, naramdaman doon si Fidel Ramos. Kang panahon baga, ramdam ko na ito, John. Lamang sa survey si Ramos. Lamang, arayon sa survey. Mga makasugon ka to sa mga apelidong Mitra, sa mga Kuangko. Abot ka na oras, Ramos nang gana. Kaya nag-upartrobot ka survey na. Maski pwede ko ibo survey. Maski nga na yan na mga, maski yan John. So sa, mga sikat na para survey. Ako, ang totoo lang, man ako masyado na, siguro, ikaw amang mga tultul na survey. Lalo sa politika, John, dahil lamang tubod ka, survey na. Ang tunay na survey, yaon sa barangay, kitang mga botante, kitaan, nakakaaram, kan tunay na survey sa buhay ta. Kung si siya ni Burutot, dapat piliyon taman. So, nararapat, pero timbangon taman. Tama nga kuan na mga kita, mga inog na kita sa politika, John. Bakit nagkakanararam, minsan
nagbabasol, ang pagbasol talaga minsan sa udyan. Kaya dapat pasiguro ang mga pagboto tabi. Adi, ano, Dano Orense? Si Dano Orense. Teka muna ito, si Dano. Bilan na pala Dano, so, Dano, bilan na so major na nagpailing ka ng Speaky Koy. Sabi, ang Lula Orense. Pabakang kaya. Tayo manjok masanada, no? Lalong bako manjukin, no? Supapo na, jukin, no? Tayo manjok masana. Pero, bako ka raw dyan, kasubago, may reliable source man kita. Ini-suicide kan. Ito mag-angel na nagbutong bareta. So, sabing, police major na nagpailing ka ni Speaky Koy. O, ni kasubago may kauron akong reliable source Angel Aramon, garin na exaggerate man mara itong baretang ito. Taon ni suicide man kan based duman sa sabi kanamay ko na hiling niya sa video John. Although dahil pa man nagluwas na official na investigasyon, ano, alaton ta sa official na investigasyon. Pero ini unofficial ining istorya ko sa Indo. Ang version yun, para pala naulog so, nawawa da so, ano ba ka nawawa da so Badil. Nawawa so Badil Angel. E siyempre, nag-coat siya sa short, naka-short. Parang gano. Nagkukuot. Kaya pagkiling da kan sis lady, pag-una, may bigigibong maraot. Pinadakop sa gwardiya, kan mo, ka itong, ano ini, sarong department store, mall, digi sa Legazpi. Pinadakop sa gwardiya, so police, siyempre, pika-identify kung sisay siya. O, para na nawawa so Badil, na tanaka-short na ito sa video. Sabi kan source ta kasubago. Kaya ngayon, makahirak man ngayon police medyo. Naraot pa sungarang kang police. Dibisil baga ano ang araw ka ng mga trending pati sa Facebook, ano, Angel? Trending baga kasudma, yung baga sa mga bareta kasudma. Kerak man kang pulis kung araw kaan. Anyway, sisimbago niya man ito officially naman sa investigasyon. Kaya latong taman sa official na resulta kan investigasyon. Magkairak man yun, unaon mo yan. Police major ka? Aram mo, police major ka, professional ka. Garamo ang ngarang kan police. Magibo ka kiarog ka dyan sa mall, sa Matawo. Grabe naman, ano? Inda sana, basta alaton tas official tabi. Tagasubago, kaurong ko, makahirak man nga amigo ka itong pulis. Kata niya ko. O, di nga pinailing nga sa kukan. Sarong insider man so video. Parang nga inedit na. O, naulog man sa nadaadyon so Badil. Nauros, dahil man nauros. Pigkuot. Pigkuot. Pagkiling, nailing kan duang sales lady. Igreklamo na sa gwardiya. Irakman. Ano dano? Tama man dano na dapat alagon taso. Simbag man kan ano ini? Pulis, takairakman. Ay pamilya baga ito. Tapos so profesyon niya. Ada may paso kumandkang pulis. Mataan mga pulis ngo niya pig-inguwa mga baga ni tatagi mo na Elisar na mapakaray animahing kang pulis. Tapos rauton sa nakan, unong sa nakaan. Ay nako, Manoy Alba ko bawal ilaog ang Badil sa mall. Oy, saro pang question iyan. Saro pang question. Pero kung lisensyado kayo, ano, John bako? Bawal. Depende kayo sa management kan mall. May mga mall na open man iyang kon professional ang nagralaog na talaharog kang pulis, military. Depende kayo tabi sa management kan mall kung araw ka. Ano? Mas ayo yan. So, allegedly na version man kan pulis. Natunta sa natabi an official na investigasyon. Iyo? Okay, sige, bation tagiraray. Sa mga nagadawag man dyan sa Bunker 1. May nagadawag man pala dyan sa Bunker 1. Kung sa tabi ka mo dyan sa Bunker 1. Ayos naman dyan so mga patubig sa Bunker 1, ano? Sa
relocation site, nakaiba ako dyan. Ayos naman dyan sa Patubig. Dyan sa National High School kan Bunker 1. Ayos naman sa Patubig. Duman sa ano ini, Imalnod. Kayo no na so Patubig dyan sa Imalnod. O dyan sa Umapon, Iguan naman. Tapos dyan sa Kolon, so mga pikinagurang kan sarong simana, dyan sa Kagbakong, dyan sa Bariis, Peto, iba pang mga ibang lugar, ito na nagkataroon, Estansa. Ang pagkakaiba dyan, ara mo, ano ba, kukumpara so Patubig mandakan saro. Ara mo, ang pagkakaiba talaga dyan, ako, personal kong obserbasyon, taso, nagpapatubig mong bagang saro, kadak lang groundbreaking pamansa na dyan. Ni aramana. Sige pa ang inspection mo niya sige pa ang anap ki mga sources sa mga sityos. Sabi talaga ni Congressman Saldico, may budget na sinda kayan. Kaya gabos na sityos na kay po ang kipatubig, buburog ta kaninda yan, paluway-luway. Ang pagkakaiba dyan, kumpleto sindang gamit yun. Ang tuminira talaga yan ako Bicol. Kan pag na-identify, may water finder na bigapon. Ang tinira talaga yan John. Talagang may mga engineer na nag-supervise ka yan. Adalan, pinag-isipan. Bako na barabara sana dahil sa politika. May eleksyon kita John. Ayan ako Bicol talaga ba? Kaya ito pa. Yun yan sa mga priority nindang programa, ang patubig. Kaya dahil nindo masyado pagkakulurang ki politika ang mga patubig na yan. Ang importante so ako Bicol, may eleksyon kita yaon tabi ang sa indang patubig. And quality talaga. Yaon nga din sa mga taga-DPWH. Quality ang pigibo ninda. Ay mga eksperto talaga nagigibo kaya pigaadalan yan. Bako barabara, bako bako pang politika sana, pang picture sana. Talagang pigaadalan tabi yan. Ayo. Makaulok susiging arog-arog sa ikibi, walang originality. Ay ka mo matagal sa ikibi. Dali kaning comment kan taro man na texter ta. Anyway, comment lang yan, ha? Algo DM. Uy! Listening sa tuyang amigo. Si Cho na Aquino. Nagadawag man si Cho. Kumusta, Cho? Ayos ka dyan, Cho, sa Estansa. May karigusan ka na pala dyan. Dahil ka na pati masisino dyan. Tabinditado ng kampade. Ano, Cho? Bita naman ko, Cho, dyan sa Estansa. Tama. Kapi-kapi lamang kita dyan sa Highlands. Highlands. Dahil ako nakabalik dyan sa Highlands kan, so pinasarado baga. Ako, pinango niya, Cho. Ay, sa Cho. Bita naman ko, Cho, tama kapi-kapi lamang kita dyan. Lipot-lipot lamang kita dyan sa Highlands sa Estansa. Yan na maybe Mediana. Maram na kita ta. Kasi bimigyan na pala. Dakul pa ko takitang chismis. Diba ka masubrahan chismis ta? Yan na tabi senior manager Mardila. Saka si father mo. Yan o. Kaya maraming trust yun na muna tabi yan sa tuyang karoon naman edisyon kan na programa kan ako Bicol. Sa pangaranin na Congressman Saldico at saka Congressman Pino Carmen Jr. mga taga Bicol. John, dyan sa control. Ako po ang sendong amigo sa radyo. Thank you so much. Bye-bye. Ingat po kita, boss. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda kita ika ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.
Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente,